بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ولقد نغنى ونجلته ومنا سورة فرنان تجي سورة محمد أنو سورة الفتح. C'est du verset 20 de Surat Muhammad au verset 17 Surat Al-Fatih. Al-Ghasana Wumbe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم ولا إله إلا الله فاستجب لنا ولا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أنا أنت أنقر فيما أنت لارا أخنت أنق شيطان قاد بريا قيمة شيطان نخمبر في الدماغ ونسيرا ألغان ملنجرا بري قال اركبوا فيها بسم الله أجريها مرسى إن ربي لغفور رحيم قل ادعوا الله ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. نعم أنا مغيل رينام فلارا نخيبرت تغنديا إنها هل سورة لنن سقروخنو أن محمد ما تأمر بالجهاد أو أنا يامرتي ما يهادي غافيرا إبرامي أو أنا كنارا بنانا نفهم مغمنو ده نغا أي هاي أنا ما في ندى مدينة داخلة أما أنا ما في ندى مكة داخل فنا إبرامي على دالم بناكوي خسورة ندفع سارة غرو كورة نغان يلانغي ليس فيها نسخ نغان مفهم بروخادي إبراهيم لوانا غارا لوانا نغان مو أبروج في لوانا نغان سبتيغ جهاد بافيرا جري غافيا نغفل الناس نهاية كوي الأمر به يا مرتي فيرا جهاد بافيرا والترغيب فيه أنو مغير قوي ما في. نعم أنا إتم خيرا محمد مغير تومن كوري مرادو سكنت يا نمنافق يا فوري أنا نغير سندن يكوي نيتان أن محمد متو مكوري يا برانتين خيرا عليه ألو مغينا غنا كتون فيارا من الموت سايا سكير سابورا إبراهيم ألو سايا سكير برفا مغينا غمّا برسو كوما نيا ما برانتي مكانا غي أنا غاي مغي فانتوما يا برانتين خيرانا كينا غي نافل ما خورونو غيري غفر ليا مو فانغ بيني توري كوي غيري نفي فرلايا تو منكي إغاهو نمولي ننا على دالي ما نغم فيندي في فانجيراي بي ندي نغفا أولا لهم بقبلونا أنا كان يبي فصار في ننا برامي فأولا نوم في ندي دانك وينيدا فأولا لهم بحالكنا أنا كان يبي دونك وينيدا ما مني دينا فأولا لهم ما نغم فنيبي تاعتهم يا مرسخ في نار لله على بي ورسولنا غاكا وقولوا أنو ما سيفان معروف ما سينا غنفان
ما سينا غنو متيدي خير محمد بابه صلى الله عليه وسلم أنا غننا في نما بفا يرانون دي نو يا قسم بارنتارا إذا بمو منافق يا فلافيلا على دالم بناكوي كي ولي بلتي خور ما تبني غير كوري يهادي في كلمة كي وبرا ماجي وبرا ما وبرا يخندي ربا كي ولي بلتي خور ما كوري مبا كنيسة نندي فلا أتى لا بنو ما سيغفر أحد عليه إلى هيدي تونغو نخمنو مي أنهم أيتان يقاتلون يفهمن جريسودي مع رسوله ألغى خير فورا لكان والله ننم في النما نون خيرا في فيرا له ابنو ننم في النما في فيرا نون في الدنيا بي والآخرة أنون الآخرة له أنا ننم في النما في فيرا نكونو خاني غير مفنر بامبا نيك بيني يدا فادي أبراهيم فهذا عسيتم خلان كيفرين نامني دينا فهذا عسيتم بالكسرة دينا فهل عسيتم أن تفسدوا نيه أو فامني كنادي ربادي إنت وليتم كواسا وكبرسو أو سيامني كنادي ربادي وغيكوي بفعل الشرك والشرك يربا وارتكاب المعاصي والمتن في فنبا وتقطعوا ومن سابولونيتي وغا كرين ييرا بإعلان الحرب نانك وسا جري ديكلاري على قربائكم وبارين يكونترو المؤمنين الصادقين نغيف نغي مؤمن فانيرا برامي بون يبي تفسير نينا نغم منغي ندان يفسري توخون منيكي فو ونك بيتونغو نتان بي وناماني نتان ماني نفهمه أنا ويغلب على حالكم إن أردتم عن الإيمان بالله وطاعته أنكم تفسدون في الأرض بالكفر والمعاصي وتقطعون أواصر الرحم كما كانت حالكم في الجاهلية أولئك المتصفون بالإفساد في الأرض وتقطيع الأرحام هم الذين أبعدهم الله عن رحمته براتو يتام فاقع ماني نن أنا ويغلب على حالكم أنا غينان نندق ولا حالما إن عارضتم قوسا وكبرسوا عن الإيمان دان غني أفير بالله لما وطاعته أنا على خويسوك في أنكم أوتان تفسدون وفامن كناري ربادي في الأرض بوغيكوي بالكفر كافر يارا والمعاصي أنا المتن في وتقطعون أواصر الرحم وسنغا كريالو تي ونا بولو كما كانت حالكم في الجاهلية ألو ولا حال إننا كان خينو جاهلية أولئك على دالم بامخنا غير ولي فلقوا بيكي مخنا لانك نيما ألتا لا برانا خي دانكا نكوي أبرا نتولي خوري إبدا مي فصمم وبدأ تلي غوري عن سماع الحق نندي مفهما أمام بري ياي فندونكو عن رؤية الهدى كان دنتيا توفيما والطريق المستقيم أنون كراتين قمة إبراتو فنها فعل عسيت إن توليتم في الأرض كان موتان نغير باغ تفسير نيرا من دي نتا ما نساق مني ني أنو ما تودي نكيني بيرامي أنا غبي ولا كان يا جواز تمني الخير ولا أولى أن يسأل الله تعالى ولا يتمنى بلفظ ليت كذا وكذا أنا يبرا مثلا ومبعدها نغيقا هيري منتا يبرا مي أنا كونو نخام فنبرم به إنما فندر جري إذا غافل أنت على بأنت لا هيري فيما إنما فلا فوي في الله تنيرتو أنا ومبرا كولمبي في القرآن محكم ومنسوخ من الآيات وكله كلام الله يتلى ويتقرب به إلى الله تعالى ويعمل بالمحكم دون المنسوخ وهو قليل جدا أنا قال القرآن كوي هاي عندنا نغير في محكم
نخي سباتك ابو فتانك هاي ندي فن القرآن كوي ne fam fitanke ne ikiti mura walfe kona birin wonabir nan tan karamma won barai fi alara ibada me kono ka won gelma walde ne khe mu fitanke won ne nan wal won wal mane nan ma ne khe fitan won ne lume ne na kono anaka ne khe ba kai qalilun shidda na khurun kifai mi alquran aye nde nana ne abolo sheka ne fitanke ne wali mu da ba manera anaka ye bara yala giti ga khuira ibada me ga khui anu mihi ini fanyan ga khu fe keren yida e ko ga khu do firnara ina ma hazimatu ruhiyya wayan ga khu wata musu sama sumbude fe korokora ibada me kanar ba jama'a na kanna na ma mu development ana ga dal shebi na kan ko be kabirin be من إذا تولى أفسد في الأرض بالشرك والمعاصي نقول لغونا ملا أنا في قالوا وخما جماعة خما وين كرموغي خما أسيغام كناري دا بعد بوخي كوي شركورا كان ما هلما تاني دون كويدا أنو باربوري هالو تيبولن فيدا أنا قدال سيبيني نانو فانكو بابيرين بي نعم أنا من سنة تنسو توخي pourquoi etamu alqur'ana takasima ibada me etamu alqur'ana takasima e kharam manaki nantu yatafakkaruna fihi e kama yuqa alqur'ana ma fayarifu alhaqa min albatil e kano nondi nungule tagraba kolonde wal huda min ad-dalal kan dantiya fannu fil bagandi e kana kolon lanna alqur'ana nazala libayan ذلك parce que alqur'an gor ko nan tagraba fima la budda min at-tadabbur فهو النوع كاك الأولي والنال القرآن السينسي أقفالها أنا كا سندون ينن نتنيرها بقول ساق سندون ين خيدمة أبلا إنما أم على قلوب أقفالها كايت أن سندون ينن فري لأن كا سندون ينن نتنيرها سندون ين خيدمة بلانك فلا يعقلون ما أنزل الله في كتابه يبغى كل سنة سيما أنت على نحن نقول كتابك من المواعظ كوان ديدا والعبرة نون تغسفه والحجج نون دليل فيه والأدلة نون دليل نخينانا والبراهين نون دليل فيه إتمو يخاخل والميخانو نتودي نعم أنا دالا نغم بميخي نخي برا مرتي إقبل خمبي ما إلا الكفر كافر ياكوي إبرامي بقلوبه إسندون يرا دون ألسنة ما فيري نيرا وهم المنافقون لهم منافقين إبرامي إقبل كافر ياما إسندون ينانا إنن يتانا وياما كون إسندون يتانا مرتي إبرامي أها أنا أسيدا خمبي كان أنتياجي خمبي مكان ديبه لم يمي صلى الله عليه وسلم أجا خمبي نوندي يا خرانديبه أخامي سلميا فما نفما نوندي انتيا نبرجع مكان دي أنا هم المرتدون لين في نغم مرتمي خير الدين ما الشيطان أنا الشيطان أنا غنكي شيطان نمبر نفيدا خمي تنبه نمرتفي دين ما سندوني دا شيطان نمبر نرخم به واملا له اما نغا نتبيك بيسايبه ابراهيم ان تفي يسوي وعدهم الى هدي ابراهيم مونيا لهم بطول العمر سما يكون كيرا والبقاء الطويل في الحياه والعيش الطيب انهم بلو فني الواسع نغني الوقت شيطان نمبر نتمولي سايبه على دالي نمر اللوي نغم في فلاغ وبيكي الساب نيكي إتان أينام فلاغي مغيبة ما نغيبة رسيخون نزل كا أنزل أها ونقل كيف نارا أنزل الله أدى لا برسينا غنى قرو من القرآن را والشرائع عن شريعة وإبطال الشرك عن في الشرك كنا كنا في نخيبر نبر رنياكو نخيما إذا غينا كافر به نا موتام فامي وكوي سودي أو كيو ياما فين دي كوي إبراهيم
منافقين أنكو كافر بنكي سنطيعكم مفهمين وكو سقودي في بعض الأمر كأول ديكوي وذلك أنا نغنانكي كعدم قتالكم نان لان قيمة ومفهم سادة محمد ديرا مخاوة تنجري وتثبيت الناس أنو ميخي خلان غرفي مثل مي خلان غرفي عن القتال جرسو فيما إلى غير ذلك تكفي نف مولي تناما إن الله هدي نفلق كافر به سنطيعكم في بعض الأمر أنا غنبالت على يعلم أنت على كلون ستوكو أسراره نيغون دويما نيغا إسراره كلمة نبي كان بين غيدي أسراره نغا نكي في دينار نا إسراره أها فين غا غوندو في إسراره يغانا غوندو نغي نكين أنو أسراره أنت على برنا لانك كلون أنا لهذا فلوما دي ما saya maleke na niete mbote muna khe maleke kore ene yatage bomboma bi maqayama gbengbetera mi hadidi wure gbengbetera anu khambe fam bomboma nara fala me be men ko na iran kate na kan na kan goro mo be asabu na yiki ne khe na ki ne bidaga senan fora askhata Allah fina khambara ta'ala khono min al-kufri kafir yara bihi alama wa bi rasulana ka khairama wa karihu ne tamman kongiti ne ridwanahu adala khadiyera fe adala khadiye setuma fe na kankui nan ne nya ko ma na fende nan lankai ya hadra ba fe ma nasabu na ka dala fambara ne ga wali fanye birin bara yi kunna kanema wali fanye din ngam birin na ba ala bara birin bara yi kunna kana e mu se se solo ha aliga mal goitina e bara me ana ga be wujubu tada ana ga wajibi aka ne wumma alqur'ana wanna kharamma wonna ma kharanki ma yokun khura yokun wonna ma na bansan kamato kollan gane wonga wonka khaliran yere wonga no afahamude wonga takasi wonga fe fahamu na khaina kui wajibi nan nanara ibara me afriande ana ga mi ghe murtafe muslimi yama alo igbilen fe atala khusuk fe fora isi ala matandi fe ma ana ga nasabu min sara shaytanan nan wal mole da khumma ma mi khibe ina ma shaytan sawala lahum wa amla lahum ibara me ana murtan dena yiki muslimi yama mi gisa fe kafire dera muslimi contre mi gisa fe kafire dera muslimi contre bi muslimi ya khasari ende contre murtanara muslimi yama alo na tora ba ga isa kan ye ibada me mi gina ga sahi forote dera annam muhammadun sallallahu alaihi wasallam aga printi kana fema annam muhammad ba khu fema wallahi murtanara ikan ye na murtane nake e murta fe misimi yana manake e murta ga dine nan ma amma hasibal ladina ala dali ana ga yala mi ga tambare ina man yukhumba sikante afure أنا نقول سنة يكوي وهم المنافقون نان لهم منافقين ما إيه غانا بس وننتيان غينا كي يالتا لا مفهم نسادي كنما فيظهر لرسوله أما كان يتي أخا خيرا به والمؤمنين المؤمنين به برامي فحسابهم هذا باطل إيه غانا ما يكوي ولي نارا أنت لا فهم نيما كنن دي هذا نسيك ما يسقو أنا هي كسندن على كنه لا أرينا كهنو من نمنا فجأة مسندي به نحن ربعينا من كلن ده كره إتون كمايما نه ما كنه بينو من إنه فتوى كل من نمنا فجأة نيجي أنا هي أنا محمد نيلونا والتعرف أن نمبران كلي ina munafage ina mane kolonde yanko e kha wani da nyere kima ibara me e wani wana do gai wani yere ma kana ga kai kha khillan yere nama ana ga ina mane kolonde na ku ya muhammad
ibarame na wayi makore kalima wanye da kuma ma na ikine kan yo sa no kana ino mene kulundi wallahu ana ba altala ya alam altala kulun so togne wabirna lanqi wa walima ولازمه أنه سيجازيكم بها ما نرى بري لانغنا غما أنت لا فامنه وسر في دي وكان وليما فاصبروا على الإيمان بمثل مي وصبر دانكن يا فريدي والتقوى نو عليه أرجعكم على دالي أنا غمبران كالي فامنه ورا يرى بدي وما تو إبراهيم وما تو منه يهدي في فلمنه وبه نسرق بقى في فلمنه وبه نسري خورق الناس منه وفاري حتى نرى بقى من أنكم قي هذه ربيع في كلون يسا كنما وياما أن قي هذه ربيع كلون ما أنت لا تأي كلونجو كا أنا كل خني أنا كوا خير هذه ربيع خني في كلون يسا كنما من قوة ياما وصابرين anu miri na khe sabarima e wakili e yahadi raba araba kima anu miri na khe tunna kono ma enu miri da gbelenna ana ga nara kele kana namma man ga waka khibaru e waka isuare man ga waka bari fansa kenema ma takhbiruna bihi an anfusikum wo fama wo bor kolende fene khema watatahaddathuna bihi wasafin disumuira wana da wakta ku kore ونظهر الصادق من خلاله إبراهيم دونك أنا غنار كده خلنا نما على الدال أنا غم بناكوي مخي نخي نون دي برا كافريا إبراهيم كفروا إنك كافريا بالله على ما ورسوله أنا على خير وصدوا إنك مخي رجولي أنت لا خادين كلا فقرا نزف النساب يوم لنغنى إمنك خير محمد با فمتني وعادوه إمنك يخويا وحاربوه إنك جري تبين لهم الهدى كان ننتيا خم بمكان ديبه مثل مياه برجع مكان ديبه أبرا ما سيبه أغير خافي أنون دينارا أمثل مياه خافي أنون دينارا ندليل في غير ساكنما التمم فكافريا هلا ده أنا غني مالت على تورما سيسرا إموس سيسر جس مالت على ما إموس سيسر جس مالت على خادين فما ما في نفنا أنت على فامني قاولي بيرن كون كندي يولي فان يدين نخيب بالنبا أنا فامني نفهم بيرن بلادي إمناس سيسر براي ستمتنا إبراهيم بيان حقيقة وهي ما سر سريرة ألبسه الله رداءها وكشفه للناس أميرين فنديو نغنو إبويما أنت لا فامني إنا غندو أنت لا ندو مارغو منيما مغينو من كلوني نسابلا إنك يفين ياتنا يفوري ما حب شيئا ظهر على وجهه وفلتات لسانه مغي سيسيو نغنقنو نفامني مكانا دي إنيما أبا كيكو فا باينيرا سينا غنو نغن فانقيما فا باينين فا كلين يقاوين كيما تقرير قاعدة وهي أنه لا بد من الابتلاء أنا غايف أمبرا مسين ومبه ففلفيرا كاري فالدالا ومتو لمن دخل الإسلام نخيونا كانسو مسلميان فالدالا ومتو ليكون الإيمان على حقيقته إبراهيم على كود أنغانيا خرابا خور خوري نانا أخاد أنغانيا مفيد ما سواريان أدينا إبراهيم كان ما دقيقة بسانغارا سالي فرلا سالي سولي نقفي يجيني كسالي يسوع نو أدى لا في غرقة سامن يفاري تكو أخاو ماتو أسكو إخام مدينة كوي كم إخام مدينة كوي أنا دالي أنا غوتم مخينا خي برتقون ديا بالله ألما ربا وافني وما رجيرا وبالإسلام دينا ومسلم يافني وغادينرا وبمحمد نبيا ورسولا وغير محمد في فمفندي نميمرا وافني وغير أطيع الله والتعالى خويسو وأطيع الرسول وغير محمد بافان خويسو فيما سيغا في يامرانكم به إفرين ويامر من غنى وينهى يانكم عنه أنو
wora tom ma fe ne khema wala khuisu ko ka kaida khuisu ha wona woga wal fanye kunna kanade wal fanye ne khe kunna bama wona ga kunna kanade be shirki firim batuira wariyai anun wasunteya bada me wal fanye wonu wal fanye da bara mi khe ya to dira aluko mi khe kha fala yiki nin ken wal maasi anu al matan de ngoy wala tubtilu amalakum wana matin de woga wal fanye kunna kana ala dali mi khe ne khe bar kafiriya billahi wa rasulahu anu kha khaira imudan na man na sami khaira gbele مثل ميادين كده فورا بأي سبب من الأسباب نفس فندي سابو موليو نغنى نغنبي إنغا فقاكوري آلي غيتان إفنا كافر ياكوي إبرامي مفتوبة فاغ كافر ياننكو لن يغفر الله نغا حتى لا مفام خفر بعد الله نبدي على مغفر بام نبي ويعذبهم أنا يغنكتم إني على عذاب يغنكتيرا المعدة نغن كتغل أمثال يندن يبي نعم بناكو وتا مسلمي ونما يوتو ونما لغنفودي إلى السلمي سالمي وفا كافر يخلي دي فنيما إبرامي وننا يهادي ونما يوتو هاوغا فالنيبي أوغا بيسيه وأنتم العالون أفلي نوينا وتنمبي وتنم فنا فونسيفي إبرامي وتنم فقبلين خامبي وفافلا أوغا بيسي نو خواتنا فونسيفي بيسي ما تيامنا خي وغسلو حرابا أخالي وبر لغام ما خالي فيكتوارنا وتنمبي وملا موغانا ربا أنا غمبالتا لا كنا أنت لا خاد مرنا وفقرا يو وبا يو في أنت لا مفهم وانا غسيدي أعمالكم وغا والفنيرا والفنيرا خير باما يهادي نكوينكي أنت لا مفهم ولا وانا غسيدي نرا خان دبا وغا والفنيرا إبراهيم أها نابي ينهى الله تعالى عباده المؤمنين أنا أنت لا برتوي دوغا كوي دي مؤمنين به أن يضعفوا إيه غلغنفو أن قتال أعدائه يقوي جرفيما من الكافرين كافر ياما ويدعو الكافرين كافر يقلي إلى الصلح أو الصلح ربا في أرانجمان والمهادنة وهم أقوياء إبراهيم نتيم هذه سمبني به قادرون نوما pourquoi il fa falma on kapesi no lamma ne tan gaskiya yare alamma ne bore nan gafa ne naga wadi ya fa on kapesi aha ala dada nan ga ya karan wobe duniya ngarin tiana kan yiki kadina gamara laibun bere bansan wala hawun anun kalkali ibrahim duniya ngarin tiya birin lan kan nan ma kalkalu inun bere bansan nara kayla akhira fe ba yama mana kuyi khawatan sadan kan yayi duniya mabbe wana gahu alta la fera na kan wama rigi la khono ma wana gahu wana ga wetar tanga yutikum amu be nungoy anda la famine wokide ujurakum wa musundera lamma woga na kan soto dan kan yama alamma woga dan kan ya woga musundi na kan soto ala yara gahu no ana kan ga falobe annan muhammadu amu wa mukhodin kai amu lakum وغانا فلي بيرنا لانكما إبراهيم أو تو يكبا في تفاق مثلا أما فلا ونا فلي بيرنا في نعم ودنا يجي النبي سوى ما خوري وبيا مثل ما أنا سوى ما خوري وغانا فلي بيرنا نما فيما فيحفكم أنا خيري ولا كيف يفوق وغانا فلي با وفامني كميرا بادي وتندي منه إذا بنتيمي ويخرج أنا ربا وغا بس أنكون ننتهي إن أنا مفهم سادة كنما بس كمية سمية فهم ده نيا خدي وما فهم وانا no وتما نافلي بيد موغا بيد با no توالت على متينكي عندي خسابي نيا كرام ولا ما خدا كمبا نقول لانك يا كما سادة فريق 50% كما فيرنا تجينا نمفيما كا خينا را خريف سلمانانا أفوندي نانا فيما خانينجينا راموخان سلمانانا بيديك كرينا نمبا بارا توكامل تونغو سامما
ala dala na wata nan yike alu mun alu ana yakon alu na yakon yati ma na wata nan yike wata yi sen e wa khilima aw gasara gabati ata la khadine na wata yama ne ke kumera ba mai tondi fai ina mota mar ba ma mbanga falo be kana kan yosa kumera ba na kan yuna kumera ba fe an nafsihi ayatakanna made aka kume mantorli ar atanin be na na tori atanin gbara an hala nan findiri kari mengera ibada me na kan findiri wasa so mengera agbe fe yo mana mi riga fe inal mal ghani wa antumul fuqara wata nan findiri hata yintera wata nan tan hata yu bidaka alama wata nan man hata yu fam bidama wo bore ma hayu fam fera manga falo be khawasa ko bera so tarji'una qabla an al-islam ismiya fora ila al-kufr kafir yakatra bi kafir ya wal iyad billah la khawna tangana ma adala famene wata masara de mi khindera غيركم نغمنا وتنا او تنبانا افهم غبته و بلاص امتغا من ربارا انا غنا كوي لا يكون نغفا مو بلاص نتا مو فهم لودكو امسا لكم الا وتنا كيان غي ابدا وانا ول كوبي دبا الا نو فيتان انا غو بانا افهم غبته نغير وتن بلاص لا يكون نتا مو فهم لوده امسا لكم الا وتن parce que neta ko ta ke nan fama fadefa alime ne tambar kota ina ga do me kota to kama tala de ka alime ne tambar kota ne ta mu fama wol ko bi su de yira ada rame ana ga uyi ha iso da don ko da be won ha ya sagan nani na gangaran kai ana ya ya bara mase wombe te kunara alanga na wonga ta la khushu wonga ka khaira muhammad ba fa khushu sallallahu alaihi wasallam ana ga ba fe nara ya bara mase wombe awajibi akane wumma wonga wali fanye wonga kata wonkera kamali kelfe da salima anun nan yondon ye wannan wali yo na kan folo wonga kata ne wonkara kamali wannan ma dan kirai aha anaga ya bara masa wumbe wali fanyi go kyoki yete masen ya kunna kana mene yete masen ibara me aha wali fanyi na kan yoda ba ya wase yara hambara yi miliyon funu sulfi ya mima kona mara kelga dangane mara kelga alko mi ga aga fini yambalera alko mi nongo ko ga kolo ina ga tanan yiraba kana raba na famine wal fa yakun kande anu mi khina gam fa murta misil miyama awal fa yoraba be na ga fa ga murta misil miyama aga wal fa bini bara kunna kana bada me ana ga ai ha bara mace wumbe wan mulamma fannin no ina wumbe wonga wonye tesa wonya ko isage awonga sulhu raba wonga arrangement naba no ka no na wumbe alamin wonga siya yari ma itanan ga wumma yani ha ya ye bara wondo na fe dan karantera ya rabbi ya ilahi balaka lonni sabatu wumbe ar yonga dan na ke hurmatul bukhuli ma'al jilati wasi'a yifam fi ne fe haramu kinanna ala bara yiru ara ba mi khibe kume haramu nara yo ala bara yiru ara ba hal ba fere ya kera ina ka ami ghi do honde na yemu da fa adama ibada me e mun gere gire ka adama ko ne mu da fa adama awa kuma mi gina na kine anu akulu kama ko furin ya gbe ibada me ayo karmo adama be ibada me karmo alamma nama awa ba umbara suratu muhammadu umbara na fankani hameni ala ga lonni sabatu umbe wali ne kai fanso wongira kui ala ga won kano na wali fanna badi mu fasika fe sura kweta namma yo anaga marabi fatahu sura nanki ina me fatahu anoma findi de kiti bolen fera ina me fatahu anoma findi de yirwa soto fera ibrahim nabir na langa gil fatahu ba yirwa na gam fafe na memmema na sura nan yake ana yi sura goro kai madinatul munawwara aha ya birna langi haye mogoyen anun solomana nar ibrahim nazalat laylan
يسورة تنقر كويننا نعم بعد صلح الحديبية صلح الحديبية نعم ساتخوي ندنجي خمبي نعم بين مكة والمدينة نعم أذكر أقول هنا مكة ومدينة تجي إبراهيم قال فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم نناتو نميم نخا مسينا لغة لقد أنزلت علي الليلة سورة لا هي أحب إلي مما طلعت عليه الشمس أنا غيتو كويرا نعم سورة كرم برا قرون تما نعم نرى فانتما دنجي فيرا سيبرنا سوغيتو تي أتي نغمة نانكي سينا غمبرنا دنيا أنا غاي إنا فتحنا سورة رفم ما برمبه نعم parce que anon so fanye nan fa kui نعم fe ne ge fa fe da ba de na mi Muhammad ba be yare e bala to sallallahu alaihi wasallam nana to be anaga inna bismillah naga isora goro ga ta la khilina na men gana gam finni ne me de rek be kanyira men gana gam finni ne me khara kanyira lo algiyama ne me ana muslimi ban sannan be arrahimi men gana gam finni hinnan te men gera arrahimi من جنا غم في النخي كن تمنجرا على الدالي أنا غم بنقا يا خريبتون تان على أنت نمبرا ما ربيرا بيتان نم محمد بفتحان ما ربيرا يروارا مبينا نخان ساخي كنما إبراتو إنا فتحنا لك فتحا مبينا نناتو نميم نغامسي أنا غيسورا رفما دنفيرا دنيا سيبنا لانكرا أنا أتلا أنا يسورا بين يسورا غورو علينا قرق بيبي برا كنت في بيبي برا نميم محمد باسطو صلى الله عليه وسلم نميم ننكلغي سيغا فيرا أنا غايا غرا خامي غيبي كنا نتيم على برا خيان دي مسابي فافلا فيرا أساتوني أسوخ مكة أسوخ مكة أو تواف رباما أنا غايا غرا خامي غيبي أنا غالا برا ما سمبدي أو أنسى سوخ مكة وانت واف ربافي أخاتو نيني نيسين ياندي نكي أنا غايا سايبي أنا غايا مبوون غايا يبي أسي أنا غايا ونسو فيني سايبي أنا غايا بلا فور فهامي غايا كيري نوندي أنا غايا سيغا مكة كي كنا أنا غايا خورسيك بيك بيفين أنا غايا ما هديو خورسيك أنا غايا ما غايا في الكابة ما يبدا مي نين ما تونكو ما مكاي نغي ورسالو يه نان خبا ما نون سانكير كوبي ارا غوري ني كون ان انا تو خورسي نغان كون نانا نكي خورسي تانسكا في هادي انا نكي في الكابا ان غنا بيرنا لان كربا ان سيغا هي نغا ما كوري نندرا مكا كي نغي خلمي مكا كي نغا سغاليه تونغو افي بلوكي ان غاي مسوما نفي نغا فيندي في خورو خورا كي فانيرا اوين ندون كيما parce que na sabirin kuyi o ma wala ga tanne mene to bara na mi ma to bara dan girende dan na ma hudaybiya satir menne ana ga banga khaira khay makka agasa falebe amu fa gere sodi e bankai da kan biyari mu fa fe na bankai na marigi batude biyasi mu fa gere khilima ana ga yarage ana ga yaran sayyidina umar be أنا عمر هي اللي غسقة سيدنا عمر هي النبي أنا عندي أنسقة دي بنا مكرة وأمي لا كلو أنت يا خرك مكة كي كل مكان غير خاين تانك أما سدر يا أنا غايم فكمن أنا غايم تام فندي توكي أنا غايم أسمعني خير أسمعني تان أنا يكيوكي خباري ينانا أتمنى أمي يا خرك بيك بيدا باخ مكة كيرا na fe fama na nyade e mu fama tam faradi na mi me na sayyidina usman khay aga sai khayre ba sayyidina usman siga maka ke na ga sugo na ga sageli na khibar na fa na mi me muhammad ba sallallahu alaihi fa fa fe na maha e bari ka khayra sageli di na mi me na ga saybe malamfa ana gamba wa munu fari gere sodi won fa umura dan kalima kone bara ma khaira sugu donc wo préparer fa gere sofe nan fara
ibada me نعم ana bidin ga fa khuy fifa نعم khuy fi na naga ma bai'a نعم isiga mene ya nabi yifan kwaye yifan kwaye ibela ga sai naga mbara khuy fi ma نعم wonga gere ire mbara pere gere khilma نعم wo mu bilemma na sai be mu gur kerna kan bibidin narbane na memma goro khoy نعم wuri bidi bumma نعم gine na kai tan nana ne tan na fa nabi aban kine ata kwanye sa bore gbe kuyiki parce que ama kwanye sa mi gine bele kai logo kere نعم ibada me نعم donc maka ke to na me نعم ina ka kolen fa na ho ina muhammadu no ga mi kai bar lahidi fe bore ba نعم ifa fa fe gerso de ne mba won ka ya fe نعم ibada to نعم na ya fe mfe na mfani ya kore نعم inu anna muhammadu نعم ina ga lampe mafa na fe na ga na mi metan kene نعم ibada me نعم ina mi khinde singera fa نعم nanu annabi mulam fekirimma ina betara fa na khilne sahalu suhail نعم ibada me نعم kama ana mi mena ma kwa na nde ne ga delegation ne na suhailu نعم ana ga bada soni araba wumbe parce que na mi meta nu fe gbegbe fasari to goma na ma نعم ana ga suhail na fa fi ado alaba soni araba wumbe نعم suhail na ga fa kore inu annabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam نعم ina ga lamma kui fu نعم sebe نعم asinge na na ganna نعم wonga gere safa wonga wure ma sai sa ha nyefu نعم ibada me نعم nyefu ina ma mugu gere mugu na mi gere نعم ina ma mugu ya humali mugu fa mu ya humalima نعم ina ma mugu ko igere mugu fa mu ko igere ma نعم ibada me نعم iga gbilen to fare نعم imuso ma maka to fare نعم fo tamuna نعم iso ma maka tamuna tam faire نعم sai be na kamune نعم ولو na ko kono نعم ibada me fe gbegbe na ka fala nabi ma na ka sai be tamune afola na kamma نعم afala den na ka bismillahir rahmanir rahim suhail na attention ina mana sebe de bismillahir rahman muta muna kolo نعم ibada me ese me na bismika allahumma sai na ali na no ana nda marga sebe de annabi na he mba na fa se abana fe muna nara نعم ha karhan na khafitan نعم ana ga muhammad rasulullah anu suhail bunu ndeba suhail bunu ndeba ilanga inama نعم ana ga ina ma sai rasulullah mu da ko na mangu mu ta mu na kolo ba sai wanda na gare na ka mu mu la kai ma khaira ni ra yo da bana نعم asamene abdullahi khadi muhammadu anun sanda khadi suhailu wallahi ga inama kono na da mu sai na li tange la sabade نعم annabi na bon rasulullahi bana ana annabi ndan nga rasulullahi fitan نعم adede ana wala annabi mara ba nabi la kamun dai ndan ga kamba sai muhammad rasulullah ndan nabi tan annabi na wanda mbel rasulullahi sa nama parce que annabi musa bai karam ina ga ko rasulullahi sa na wata na na fitan ibana me نعم wani sabu da bore ma bode bara kono ibana me wa fe gbegbe na ka fa mu ga maso de ne ko na nde na ga na yima kan riyo agi muslimi e kwani ana siya kafire kwani mu kuma ragbile ma na kan na gi mu tangwa na ga siya kwani ka ragbile نعم sai be na ga na ba botar ba da yinan faiki annabi na ga no wana do na wana bi sebe parce que ne mi metan wa mana ko mu fa boye sa ka soto نعم ibrato na article na ga sebe نعم ito ge na sebe de نعم annabi na ga siye bole fa na ga siye نعم mun ga siye de نعم muslimin de nana abu jandal نعم ibrahim نعم nan nuna makka نعم asaga kutun yira نعم ababa asaga kutun yira alko na matunu نعم na ga sakata nu yi yolon kwanya na ga fa e barge wayi sebede e masiye kerenna ana ga fa na ga tuga na ga dangi muslimi kwai ana ga annabi fa ga kan na tanga mba be nan na fitina na fe muslimi nan na suhail daga na wo makiti singe nan yiki na ga yi nan singe da gulen ma sai be bode na ga no amusiya ga sinde annabi na ga no wara gule mbalatin wara gule ana ga abu shanda na ga ana ga siga ala fami kirafi de ma ibrato ne na ga sai be kono sayyidina umar na ga siga ana ga swala ka khaira ko ana ga ala ka khaira na ga namu
pe ala ka khaira kamira ayo نعم pe inon de kamara ayo pe ma ka ala malima ayo pe min fere fatin ga yibo tarba molida اللي قاسي هيك ina kan da ba mu gutta misilme da yake bo tarba moli نعم ala ka khaira ana mu non mu le fara mi bede marigi نعم aina malima ana ka kelmeni ana sai sayyidina bakar fogora ana ga bakar ana ga namu pe muhammad ala ka khaira kamara yo pe misilmi ya non ni kamara yo pe wa muna non ni kafara yo mais pourquoi won fatinga yibo tarba molida نعم annabi bo tarba na kan to won fa den yebe yake نعم ibara me نعم pe annabi mai ka won so mene maka نعم ana ga yo ngadon di fale ben tan la khaira ala ka khaira nara ma matandi mala ko kede asike mun suku ana ko na ala ka khaira to ibe awon so ma maka aina to fare a to fare ta na fari ina me nara ibara me ana ga da muna mara ana ga wa umar isabari abta la famine mo malide hali musike ibara to نعم awa igbilen fe men ne kore parce que nabi asine hane me sallallahu alaihi wasallam na me na ga sai bebe نعم ana ga wo khunye bi ba mi kina sika umra ina ge No. i khunyi bi meneka No. ana ga wo ma umra bara kamali be شو wo khunye bi نعم wo ga kurse faga mi riyo ma dangu sai be wul kerna kambi hakeme birim bara monefa بيبقى خلاص yi contrat ma yi sata ku ina meme na kan siya kai Naam. ita meta nan perri ya ga gwe bara geni na meme na so aka gine ku na salama نعم ato so na ku نعم an fonderi nya ko ma gina ga mori kono ana ga ya rasulullah ko ri heri min sai fonderi nya ku نعم ana ga ma to ana ga mbara masai be ya mari e ga ku yebi ana ga mi riyo mun dangu ko ana ga pe ala ga khaira nana rayo ana ga wailuna igundi ga mine ga ina ngebi نعم iyo izinge ga ina ngebi نعم iga don ga luna fa ne me na ga mine ana ga sanda kar sa ana ga namu ana ga fa be ga fan ko yibi ko ye san ne ngela e yesa e mun ga ko yibi de bi na ga do fa mbari he fan baby mbari fan baby mbari fan baby ibarato Ouais. gine fangi a situation sauver mané واي amu situation ka kunna kanama بقى كل كلام ibara me نعم awa yisora gurna ne fa ne meme gbile mafa نعم yisora fa gurna ne fa nana to ne meme na gai Naam. ay sora rafa atamma dangi fera duniya no ay sebin na langibe inna hala da hala nan tan ala ntanan bara yirwa da baita nan muhammad be mara yirwa da na kan sa kene ma ibada me na bara fulai sulhul hudaybiyya ma parce que hanya fu wotan num makake mu gede fefa نعم aha ana hambara na rabai be alko alta ala ka se khafari be na hambara dangino i yunu bira anun sefan na kan famunu raba alayka na fanna ba kana alko alta ala ka dine ra kamali be ka dine de ra fe ibe نعم aman qimatin kila fangoma musaqiman kila na kan tingi la iwaja fihi na kan mukindin korin yomuna na kan kui نعم iskila na kan sukuma igenya duniya anu algiyama lokoi nabir na ba nabir fanna raba adala famene imalide malira aziza malina kan fang malina kan kumbo ala famene malide على خصوم دعوتك مغي كونترو نغي تيغي غاغلي باكانكي نصرا عزيزا برامي ماليرا نغم نندغي لا دل معه قورو يومنا نغم فورا نفهم نيدا بادي بي ففريح بها فنم يمي نغا سيوانا فيرا كوري برامي اتواخ بي كوري ايونو بي نغم برق دانجي ازيو نم يمي صلى الله عليه وسلم من نكولاكم ها na yurmin dena wanda mu yurmin sai kula humma konon dena kai الرسول محمد صلى الله عليه وسلم اتسكا بدر جري لوغي ابراهيم نلوغي على ما خندينه كويرا هانا غا يا خران انا غا اتالا
yi yama na hannan yira yiki be نعم khayya tan halaki bai mu batuma bendo fun yi farifa ibe ga masa kan fara na gaira نعم khayya tan halaki be هاتي هنا هلكي khaytin he na ga halaki be نعم. ana ga ita mu fa wai mu batuma fa eska ala na makori هذا ka هذا ala makori kana ma man ga bara fen ne kana meni awa anu awa ito sika غزوة سنكي حوازن نعم إبراهيم نعم يوم حنيني نعم. حنيني جري نعم أقول نفهم كان نمي سلميرا وقت نتالا نقا يا غرا بابا ababa abasi be Naam. anaka gemugori fo me ko ga so yi نعم to me ko anaka so anaka garansan ala na ganiye na galiye na ko nakana anaka xamu anaka mbara xamu garansan no anaka wo mu genu manu ari ya mutanta تنتظر ka بعد أنا كده ka ala nara ba ka ga me yinar ala nara bon le daga ana yunumi firinyi Naam. ane na ya kharan kabe tafsir be fa kabe kono bon yi tafsir tam fa na fe do ko firin nan نعم na ga ma sen wumbe mi fanye tamma wali fanye ndena Naam. ala ka ko yi fanye tan yinara مرحبا ne dan kwaye kon dima tantan yinan kan ma won dan be fe buna ke ka نعم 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 aha anama be liyaghfir lak allahumma alquran ta'ala khasi khafaribe taqaddama nagam baradangino min dhanbika yunubida ina kannaba awa badra gede lokoy ima sey nagan time wa manun se ta khara nagan fallugi alo nagan famfama da bade awa hawazin gede khafe kui nam anagam banka ya kharebe na ta'ala nan na mengera atanan bara boye da drogo sera ragoro mumine sonde ye kui نعم anar banar ko mumine kama kafu imanan dan kan yara sa fere ka dan kan ya fori fari ibrahim fe na kan nabagi dan ma hudaybiya نعم نعم ibrahim نعم misil meto boye to siki soko Naam. adala nambara dan sakina trogoro ne boye ma Naam. al kun daga sai khadan kan ya fori fari نعم ana nga ya karebe koro solo fere koro solo fere gere solai sorry anun bohi lillahi ala nan gbara nan de nan lang malaike ma anun semme moli biring نعم wera me Naam. na birna lang kaltala nan gbara Naam. ana ga ire ne ma ya alamu junuda rabbika illa hu Naam. ndende mu ma ri ga gali konti kula no moli illa hu fatan na galin de nan lang corona ma نعم نعم أنا قلت على غافون سرا في النغنة عليما لون من قرب خلق خدال سي غافيرا حكيما أمام في النغ لون تلين كايننا نعم إبراهيم نعم ليه دخل المؤمنين أنت على نفير باخنة ألقى خمؤمنين رسول أنو مؤمنين كنا ما جنات عريان كوي خريجي ما من تحتها عريان نخي وربلي نبانخي بوما ne lolo kinara fiha nar yanna kuimeni wa yukaffira adala man narkel ngal ko aka sutura raba ne ga wal ko bera anhum ema wal ko be de ne ga ba kana fitan kana bayma wa kana allah ana kana fe findirne adala tangoyi fawzan genira aziman genina gambo sulhul hudaybiyya ana kana findir victoire belebele nanna adala tangoyi نعم wotana matoki نعم ana ganna man nabagene alko adala khamuna fage fanya kankata munafaqi khamamaina khena mislime ya mol munafiq al munafiq ginamai anu mushrik khamamai anu mushrik ginamai altala yisulhu da ibriya bagene alko kana mi gurbo tanya kankata نعم ne khema yakun yiti zanna sawi ma yakun kobira billahi hatta ma biri ne khema yakun ha ina ga mai biyasi muhammad to sika ka tan so mane maka ibiyasi awana so na maka ke khafi da khube mane ibiyasi sai mu fama bilende ibiyasi munafage ne khenu na fada ma madina takui ba ne ta musun jira na wa ibiyasi ibada sin ha ibada sin ko ba bar sa ita raso dai awata kula so maka ka so maka ka min manafa نعم
أنت اللي أنا فين يا أخي فين يا أخي سكما كويه بعد عليه النين ما إنا مدايرة أفين يا أخي نقل لنتما عليه سكما كويه بعد النين نديرة نمنا فوق كوبي أنا بعرفين أنت لما كافو سير باركونا عليه النين ولا عنهم نمنا فوقين نمشركون على براني دانكا أمام بر جهنم نفنّقت النيارة وصاعت هي جهنم نمبر ياهو مسيرة ماريون ديرا على خو نتنع جهنم ما نعم أمام بر بلينا كريمكو أنا كورو سولف في الجرسولة أنا أبغى الجرسولة نا جرسوسي لله على نعبارا بيرنا على ننسقو أنا قلت لا خافون استراف إننا عزيزا نندمنجرا غالبا نغن نوتي ما لا يمانع في مراده أنا وانا كان قم من يوم ما تدا كانكي حكيما أتنام في نغلون نتلن كايرا في تدبيره هغافير باكي كوي وصنعه أنا غافير مساكي كوي أنا نغن ساد النغي نساد النغي أنا غيبي هيا يري كرمو سولفري أنا الذنب الذي غفر لرسول الله أنا يؤمن كان كفر على خير به من المعلوم بالضرورة أنه ليس من الكبائر أنا ومن كلهم نمو في الكبائر يجنب يقرأ في شيء سيسما وهو من باب حسنات الأبرار السيئات المقربين ألو نافل كان غير نفني خافي فني أنت أنا كوي ما كورا خيتان به أنت أنا كوي ما كورا خيتان به في كوبينار إبراهيم أنا نوعي مفندي في قناة نعم في النجيرية إبراهيم ها دونك إنعام الله على العبد يوجب الشكر والشكر يوجب المغفرة وزيادة الإنعام أنت لا ننام ربا كون يديبه نافلكنا لانغنا كاتانتو إنا تانتو نتانتو إنام فاما ندمان سادا فري نتانتو إنام فاما يونمي خفر ركان يبه أها أنا أنت لا أفريق كومبانس نغنبا awa alga khaira ba nu mu'min fanye be isabar na ganti e jihadi raba wombar na tobe ka ba ta la bara awa decrete ngoy bebe fa fa la fera asiga me raso de aljanna kame manu ngina mai wombar na kolumbe aha anaga ba fe nara anaga bayanu anna al kafirina yahzununa wa yaghumuna lisil mu'minina anaga ya bara masin wombe kafirina khainaki misil me na victoire sote dede etan sunu mene na finde be konte fili belera ibrahim misil me geni dede misil me victoire sote dede misil me ya khoetan na te etan lumena na te etan sondo yinan boma e sondo yinan gamma bon wongati be ala bare wombe be inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara dekra bara tongo ana ga yunubi ima raba kone na kan na ba mara kafari imu sai da ba ma yare me na sai na kan fanna ba yare he mara kafari de kre bara siye me na la ka khaira sallallahu alaihi wasallam na man nu salma koira koy sali hatam bi fundu akama ti gon ku yere ba ma na aisha na ga ba na pe annabi pe ima rigi ma ya karan kai abara yunubi kafari pe tam man fa khi gole kana mai ki hatam bi funduma أنا أفلا أكون عبدا شكورا أنا بهم مسلم على بنك أول فين كلون يربا با برا فلا برا نجيب ميكافري لم قد نيسالت أنا بابا بنك أول فين كلون يربا على به أفين خن باخم ومرنا منيه نعم على الدال أنا كنتن على أنت نمبر إتم محمد خيرايا يغفين دي سيد ريمان تونيه كم نمان تندون كيبين لانكم إمان غفني ما رسوارا لأهل الإيمان دعانيا من خيبة والتقوى أنو نغير نجاوال يركني رسوا بالجنة أريانا إمان غفني ما جاولانا لأهل الكفر كافر يا من خير والمعاصي أنو على ما تندل يخني فما جاويا على خانيا كان كده ستفيرا محمد خيرنا وما على قوة تم خير وتن آدم ده وقت تقول يا ألما أنو على خيرا وقت تقول يا ما وغا لا وغا مالي وغا خير محمد با مالي وغا خير محمد با بيا ومن سبحان الله ما سن ألبه جسد دفنا واصيلا
anu numare dera muhammad khay khananama ala dala na gamba mi khay ne khay bay'atu ila baqi benaki ne khay khui fi qima ne contrat nu ala nan contrat signa kanaki ala ga fon sida khonye nanan ne tambel khay fugere naki eto ne bel khay so mata annabira ala ga fon sida khonye ne tan khonye fugera mana kui kana kansa kui kana akanyi kana da baka kui kana da baki ayata kan nan nako ayata kan nan trahi kada kan fa trahi jon na ba enum barge kui fide ma akanyi trahi jon na ba ayata kan nan be kana kan fam mara kamaliti sera ahada allah hiditun ala hidi khorogo tungo kala be عليه فين خلنا منه سورة الرسول خير عملي فيما والقتال ننجر شو فيما تحت رايته النبي كولوري بوما على دال بنفهم إن كان كده عندنا فسيوتيه إيه تنبيه فسيوتيه فسنوتيه على نفهم إن كان كده فسيوتيه حتى لا فهم إن كان كده أشرا مسندرا عظيما مسندي نكان كونغو الذي هو الجنة نكان لانغاري أنما دار السلام nan langa kisi tama ala ga wallu ne yama ya bara mase wombe fa fala fera na meme muhammad ba sallallahu alaihi wasallam fala fe non di pese na meme nara e bara me aga wurigin ja fansi ya haden ne ya bara wondo ne quarantaine ya bara mase wombe wajibi ya ne wonga kan ya alama anu ala ga khaira womanga ala ga khaira wonga mali ومن غابيا وتوقروه كا نغم فلاك بي وانت ما فغير بو يا غوري ها ميغي يوسي تاري ني غافي دي بيرسيرا وانت منما نو ومنت منما يبرا اها انا غيها يا برا مسي واجبنا لانغنا سبحان الله ولانغنا وكنا ويا وكنا تعالى وغارا فيسا سيبنا لانغبه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله في فلا لانغنا وانغنا رويا كيف يدا وانغال تعالى سنيه سيبنا لانغما انا يا بدا وانغنا يدكو هو خوون كرتون غوفي نغما وانغارا كمالينيدي وما سوما بي وما فابا بي ابراهيم ون فافلا ونغما فيندي قرقو يلي نانكوي الله اكبر منافق يا واني بلبلي إن فقامكم بالبلي أنتم أنا منافق ما فيني قرقو يلي نانكوي نعم على دالي مغينا غير لوغي منسكاري سلسلة الحديبية نغير مو بدا نب فوري غاسكا يي أمرا ربادي نغير قلي أفا في نينا ما في مكي كان موغا علي كولون إذن نغا ما حديبية ها إذن نغا ما عين الشمس ونا سكلي مدينة ونسو فيدا جاندرمي ونا تيما دين نغي من ناريو كوني ناكلي مساركنا يا كوس ناكلي عين الشمس عين الشمس خاما من يتي نغلي حديبية نميم منو makake e convention si menine na miome na gbele ne yekuy ba na gafa meni nara misidi tirina na misidi nangali mashidul hudaybiyya woni e bar nabi din khiliye masara al koy khami khayda tanta na nunaki mari wata muna kulu ba mi khayda khay mutin sigade ata la fafe ne nan maiki sayaqulu lakal mukhallafuna ana ga tahido ko e fama na fala de tan na muhammad be Arabu khare mane yama Ibrahim نخينا مدينة ربي نلا غفار أنو مزينة أنو جهينة أنو أشجاع إبراهيم نينا نفينك مدينة فان دا خاكير نتيمي ني متين سكادي ني فاما ينام فلادي وبي نغانا محمدو مودا منا فولي نينا مغوتان ياغبا نينا نغافي مغورا سوغولا نينا تو مغومتين سكادي فورا anu mu gade mbaye ne makanta fe nana ka mu buciga ena gambana kui anna muhammadu mu bar fe gomma e ga fa khafari makanni mu kube
ibada me igala maganda khadiye muguma ese fala manaki enen yera ne gamune sondon yekui ibada me na me muni so madina yiso ra bara goro bara me ado ko me ka fi quarantaine ga fa faade ibada me aha anna muhammadu bayna fatiha mun ga ko ma fale be amase be wata fare ko na bombai bidin fala fe dan tambe mba mi remundun nan kan sendere gatari wata mbe fatan fe da alta in arada hadda la sawa man tolin de do fe wata ma kan ma na fa mun fan yin de ba fe obe mi remundun nan kan so ma na fe no alta la tagi wal jawab ya bina na kan qat'an la ahada mi khiyumuna wa man tana ma da ko fe me khadda la tan sawa wo ya kan kata fe na fa so mun na kan kata tagi ala da na wani bayi ana khadda la findi khine dugure mengera sera watanyi muna fagiye wo wanyi na kan bidin falme khadda la bidin kolo wa shaiza azikum bihi ala famina wasar fi de nara ana wani bayi wata man yakunnenu akhira muhammad ba mu fama blende anu mu'mine ila ahlihin igadem baye gon abada poma wata nyoluna magana muhammad ba ta siya kana makka ata mu fama blende kore inu mu'mine mu blende igadem baye madina ku kore ibada me wona na yensenye na fe na kada kuma kore watan sondon ye kui wafan na kana kuma wete kana no biya sita tuska ambule mafa wana ma yokun yiti ma yokun ko biera fa fa la fera am muhammadu no am khenu em fama kiside kure sike tanyira fa kure sike sika me ba de sago nan ana kana sabu na gani wa kuntum wata mara fin ni kore bizalika zanni na ma yokun ko bi sabara wa bara fin di qauma mi khaira بورا نغير في النغم غير حلقي خيرا لا خير فيكم هل يومنا وتم ما فيه أنا مبنغاف لوبي مخيو مخي خانا غمو تقول دي ألتا لاما تقول دي ياتي لا أنو ألقى خيرا أنا على دالا نغم بنتان على أعتدنا سعيد ندمبر سعيد تينا النغتا آفرين كافري بي بلا مي قوم تغنيا خيرا ما وغدا غنيا رفيقه فإن بنت على أعتدنا سعيدا نسعيد تدخلنا نغتخل الكافرين كافرين يارا أنا أقول رسول فري من جايا أنم بوخي لله على نغبر بيده كل شيء سيبنا تنقوا يكوي على غفر بما مخنم به نغنى كان مي عبادي أكون يدي يا ما الغولوني يا ما ويعذب ما أمغي فاني غنكتا نغم فاني غنكتا فينا كنه إبراهيم فلا يقول بهم التوبة أنا غم بنغم فمنكوي وانقطوبي ولينابة إليه وانغو يترب العالم للإسرار إما فلي وانقو تلقرغو على الكفر كافر أفاري وكان الله أنا قلت على غافو نسرا في النغنة غفورا غفر منغدا رحيما في النغه الننتننا فعفو لكل من تاب أفن يا فالارا مقبل بنغنى التوبي منه ينياما ورحمته البرامة أغاني من تيافا إنا نكايبه أنا غيها سغناني يبدا مسن ومبه القرآن برا مخير كل فيدا نخمون ربا parce que mun so ko madina barkel makka hudaybiya yife na goro aman to goro aman faraba na kine ibrahim ya bara masin wumbe amuna fanyinu mantorli khawari kenya ma munan dende ya birna ala nan yi nana to lamma ne mi gadda me kinta anta ala nan ma muna fan feda iman ga wala nan yara mantorli de fan feda anaka ma yokun ko bi fan yifan bara masin wumbe haram nara amula mo ganu ma yokun ko bi da siga alama alamma ne wonga ma yokun fanyi nan siga alta alama fe birna lanki kuy sayaqulu al mukhallafuna أنا نا تايدو خوي نما مخلفو مغينا غلوتا مسكا نا كوروباي نخيدو كتاكوي مسكا حديبية نفهم ينام فلادي خوارسكا تيمو نخي تيمو خوارسكا وقتك بتة تيمو ندي
gere nafulin de yire نعم adu ko ga sanna gere nafule tan tongo wa ina falma wata annabi muhammad be na annabi muhammad mo die mo fambe mu khabira fu gore biasi نعم alo siga fe khaybara نعم ibada me parce que khaybara na fe tan faraba hudaybiya khambine نعم ibada to نعم donc annabi muhammad fama siga de khaybara temne gaifa ifa ne fa نعم e fa annabi ma aka alu ifanga bida fora نعم e wa ma khonne e gama sereti adala kha decrera ala kama seyira parce que ala nubara masa annabi muhammad be sallallahu alaihi wasallam anaka ne khemu timbira de fora siga fera hudaybiya sese mu bra mi fora fa نعم to ibara do نعم ibara me donc na decrera ni barafa anaka mbane fa mena falde wana siga ma khaybara biri e fa mena falde annabi muhammad alu muhammad fora yuridune wa ma khum ma yubadilu kama sereti kata kalam allah atala kama seyira نعم annabi muhammad amasebe wo mu bida ma mu fora de wata mu bida mu fora fa muk kadhalikum qala allah ala bara na masen nakine min qablu to yara نعم ala bara na fe masen mu tambe nakine tan yudo ko ne wuta ma wuta musikama ana ga ina na fale be fa ma ina fala de ade de muhammad wo mu tan gon kinan tui wo mo ma ko mu tan ga her nan soto bal ala da ala naga na wayi be ana ne na gane ne bara findi ne lu ko ne etamu fahamu tima fera illa qalilan fo dondoro tidi e ka kali mai kuya gane ne na to etima kanke nake annan muhammad ya karan yi kambira do ko be arabu da ka ke yama ina ga fama wo khili de ibara me نعم yibi asita wo musigama de nta fala wo musigama khaybaratan wo musigama نعم sadudu hauna kone famu wakili de ida ko mi kinde klima ne ga fi ndir gere khorgo kanyira wo fama khilde wakati bede be non qafaka gere bete fama khilde gere bete fama halide wo fama autorité de ne ga nanan lanki banul asfare gere fema nanan lang ruman ke gere fema نعم mene dan wo fama ne sigade wo fama ne sigade wo ka senne gere awu yuslimuna kana mara he kam muslimiya no hal wo mu bata ibiya sitan ibiya se wo musikama kon nalo ko tan wo fama ne sigade ne kontro fa in tuti'u nakwi khawse ya mari su ko nalo ko ibiya si mara di anta la fama ne wakide ne temui musundira hasanan na musundira kam fan kifai ager na ful gbegbe fi wo mana نعم akhali fan fan fi wo ma نعم kono kana no ko fan sali wo man na wo ko be da so ano wo ko be da so kya na kasika fera hudaybiya to yara a kana raba ta ala famine wo yakan kata de yakan kata da alima yakan kata na kan kono نعم wo mar na me nye نعم bon yito do fafa نعم konto fil na ka sai ben de so نعم ni ga fi ni la nyur kanyera نعم ala na ga wa ne gbe ba fa yama نعم ananga yahadi to fi ndire farlara kono ne ge yunibu muna ne ge ma e do ko tay musiga نعم ala ne na matanga kake نعم laysa haraju anaga yango yo muna ala alama don kuita ma don kuina do musiga ger نعم yahadi rabade نعم anaga yango muna na ma نعم anaga yango nde famuna نعم awa don kui famma ibada me alal araji mi na kan sengate ma na kan goro ma sanyi ma aha me ni ka pe na kan goro ma sanyi ma aha ana yangon de famuna fure ma famma na kan fam pali gorgo na ma ou bien tuberculose na ma fure na ma na ka kai ma tamuno masikade yi hadra bade ala dali ana kan bana kui khamiri na kan tansa ala khuisuhu anu ka khaira في أمرهما إفري أمر نغانتيما ونواهي ما نتوني نخيد غما وما تاكو مي غينا غينا وكيل نغالا نوا كاكيرا كوسو يوبا كانو ندخله على دال نكاين رسول من بولي نغا يدخله أنت لا سيما نكاين رسول دي أريان نيكوي
قريجيما من تحتها أريانا نخي وربنا بانخي لونغوريلا خان غان تنسى كوبرا سوا منتي على خيرا خوي سودا مو على خوي سو على دال انك يان كدم بولي انك يعذبه حتى انك يان كدم عذابا يان كتيرا اليما يان كتينا غان خونو خفر با من خيب انك يا ربي على ولو نياما نخيس سوفي اريانا ونو ومبونسي انو وانكرموكي على ولو نياما يكون قري تونغو نخي من يان كتا خونه غافيرا يا ربي يا الهي انما ولو نياما وإن دونك كيما الرسول محمد صلى الله عليه وسلم إنه مكا كيتو يبسيه نيا كويبا أسكاني مكا أنا سأمود هربا تيسيو ما سوتو نيا كويبا أنا غايا رفين خيبر ما يهودي نخينا خيبر إبراهيم أنو إنه مكا كيبر لاما إبراهيم وانت نما جريء هاي فوكا سينجرنا أنا أقصو خيبر كان كي ما كفى من نونكا كنا أقول شيء نوم ما كتبر كتبر كونفنسيون شيء لما أقول شيء دونك جريء برا يبقى نوم خيبر ما كره أنا خيبر رباس أقوله أنا يا رفيني نعم ما كره نه من لا مسك سوتما ما كمونا ما سوتو ديفا أغاسي نه مالي إبراهيم أجا يا رب بوخيت أمبي نقوليت أجا يا بدين تام بتندي كينه إبراهيم فيه يا فرد منو يا فرد سكامبتي أنا كجينيرا إبراهيم أنا كيا رفيني ما كم كره ما كم لي بابو نافا كا يا كده فيلاندي إبراهيم أبرجاي بودي بدين بتندي ما كم كره ما كسرني فومي خيخا كنتيجي سوتو نخم في نير استراتيجية نخم في نير كورغوار نخم دنيا كانم كي كولون فو غاتيندي إدي فندما إغاتينا سوتو إغاتامونا سوتو إنه غكين يعبير توفاري تامو ده هاي فامن كندي إبراهيم أو نبي متى صلى الله عليه وسلم أعبير بهنا كينه أو فتحوا بلبلة convention na khansiye ne loge anaka pile nanam fi lima karabi sabura nanam fi lima kara kono saibe to mana kol na loge e kono nama ha sayyidina umar na ma sing begbe ti kono be no kaso makka e be fa ko na ina no na non dinara alaka khaira di muguma mugutana muna kolo mugutan tangene be ne kaso ne ge be kono e bi moye fa da fanni bi moye bara goro ba alaka na fondo fanyi fi umma alaka na ya rati fanyi fi umma diniya giri ko alaka na ya rati fanyi fi umma dina fanyi giri ku umma dina renyere alaka na ya rati fanyi fi umma صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك اللهم اجعلنا من الذين يشفع لهم القرآن يوم القيامة اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك أن تجعل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم في ميزان حسنات آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وضاعف رحمتك ورضوانك عليهم أجمعين اللهم أصلح ولاة أمورنا اللهم أصلح ولاة أمورنا اللهم وفقهم للعدل في رعاياهم والإحسان إليه والشفقة عليه والرفق به والعناية بمصالحهم وارزقهم البطانة الصالحة التي تهدي إلى الحق وتعين عليه اللهم اجعل بلادنا لجنة من خير بلاد المسلمين اللهم اجعلها آمنة مطمئنة يأتي رزقها من كل مكان وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بحق الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي